de chercher cet albataire. Tiens, tiens, tiens. Ça ne rigole plus tellement. Hein. Ah ben oui, en tout cas plus tellement de la même façon. Eh ben oui, c'est comme ça. La discipline, ça ne rigole pas. Avec moi, ça ne rigole pas. Hein? Ce n'est pas parce que j'ai 1,58 m que vous allez vous permettre de croire que vous et moi nous sommes égaux. Hein? Ce n'est pas parce que j'ai 1,58 m que vous allez vous piquer de croire que vous et moi c'est pareil. Ici, les enfants, c'est vous et l'adulte, c'est moi. Ici, je suis le seul maître à bord. Bien évidemment, après Dieu, le président de la République et le directeur de cette école. Et tout ce que je vous demande, les enfants, tout ce que je vous demande, c'est obéissance. Obéissance. Une langue étrange, une langue sacrée, secrète, une langue presque aussi vieille qu'une écorce du temps. Le vieux Itaka a commencé par murmurer, tout au creux de mon nombril, vers le plus près du cœur de mon ombilique, quelque chose comme enfant. Le soir du grand voyage va bientôt descendre sur mon existence. Je ne veux pas que le cœur secret de la forêt sacrée s'arrête de battre en même temps que ses pompes en emploi. Alors écoute, écoute enfant, et de l'homme faux, et de l'homme faux, et de l'homme faux, semelé, et de l'homme tamis, le phare le fait, et de l'homme de l'est, et de l'homme de l'aïe, de l'aïe, et de l'homme de l'aïe, et pas, qui se pousse au guérilla, pour dire et d'homme de l'aïe, et pas, qui se pousse au guérilla, pour dire et d'homme de l'aïe, et pas, qui se pousse au guérilla, pour dire et d'homme de l'aïe, jusqu'à ainsi que pendant 9 jours et 9 nuits, le vieux Itaka a insufflé jusque dans les fibres les plus invisibles de tout mon tout jeune être. De l'esprit. Comme dont le centre-cœur était essentiellement constitué de l'amour presque infini de mon frère grand, de celui de mes nombreux oncles, tantes, cousines, cousins, de celui de papa et de maman, bien évidemment, mais aussi, mais beaucoup, mais presque surtout, le silence, le son, d'essence, de sens, de verve, de parole, de verbe, gorgé de rire et de lumière, d'amour, de la vie, de soif, de liberté, de paisibilité, de tranquillité, de quête, de justesse, de tendresse, de sagesse, bref, de toute cette magnifique alchimie